madat nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwi pyaw kabu gara ai nhtoi shani re u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni January shata 13 ya, laban hpang 1 ya shani re, Jinghpaw shata, Maji ta, 2 shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte asak gunggu wunli wungau lu lamang, de a hpang, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Marku a laika daw kaba 1, kaji 14 kaw na 20 hta na rai nga ai. Satan a gunglau hkrum let, dai nam mali hkan e, nhtoi 40 ya tup shi nga nga ai. Matse labye ni hte rau shi rai nga ai rai nna, lamu kasa ni shi hpe galaw daw mu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni hpe ndai mungkan ga ntsa hta e shaga la ai lam amyu myu hku nna shaga la let jai lang nga ai. Dai zawn shaga la nna, shi a sasana lam ni hta magam gun hpai shangun nga ai. Shing rai, nkau mi hpe kun dinghku de ai prat, bai nkau mi hpe rai yang, kun dinghku n de ai, san seng ai hku, shi sasana magam hta jai lang nga ai. Kaning re ai prat hku na mi shaga la ai rai tim, Madu a shaga la ai prat hta gun hpai ra ai lit magam hpe kangka chyoi pra san seng ai ni hte galaw gun hpai tsun shaga chye na ahkyak la nga ai. Ya dai ni chyum mungga hta, Simun hte kanau Andrea yan hpe Madu Yesu shaga la ai lam gaw, grai yu yak na mauhpa nan rai nga ai. Anhte nang ngai hpe dai zawn shaga wa yang, lang ta myit ung ang ai lam n nga ai sha, lu hkan nang na ga ai kun, myit yu ga. Shan nau a kanbau bungli nga hkwi ai magam hpe rap di nna, masha ni hpe hkan hkwi ai masha shatai na shaga ai shaloi, myit marin ai, dut dang ai lam n nga ai sha, Madu a hpang de hkan gwi ai ndai myit jasat hpe kasi la let, Madu nga ai shara kaw e sasana magam lam ni ra wa ai aten ni hta, dai zawn gun hpai daw jau lu ai ni rai hkra, shakut sa nga ga law. Ya matut nna, Wa Jau Patrick Nawlang Zau Jat Awng shana ya na, makam masham hkaja lamang hpe hkap madat la nga ga. Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, Wa Shevin Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai ngwi pyaw lam, ngu ai laika buk hta na, ga hpaw kata na, ga baw masum rai nga ai, makam masham hpe htawn shalai na sasana magam tsun da ai lam hpe bai kran kachyan ya mayu nngai. Laika masat 14, ahkying aten ni a kumla ni hpe mu chye lu na matu, anhte hpe karum ya ai chyoi pra ai Wenyi a shadut ai hpe madat let, 13 lang na, Sara daw ni a zuphpawng kaba hpe 2012 October shata praw 7 kaw na 28 ya laman Hkristan makam masham hpe htawn shalai na, sasana magam ngu ai ga baw hpe jawm bawng ban saga ai. Dai Synod zuphpawng kaw nna bai myit hkrum shagrin ai gaw, sasana magam ningnan gaw anhte yawng hpe saw shaga ai hte, dai sasana magam hpe hkrang masum hku nna, madung galaw sa wa ai, ngu ai rai nga ai. Laika masat 15, shawng na hta Ordinary Pastoral Ministry, shani shagu man man hpung hpe lakawn ai magam rai nga ai. Dai gaw, Chyoi pra ai Wenyi a wan hte kamsham ai hpung masha ni a salum hpe shagrung ya nna, dai hpung masha gaw Madu a laban nhtoi ni hta shawa hpawng hta man man sa lawm nna, shi a mungga hte htai htana asak a muk hte bau ya hkrum nga ai. Ndai hpung hta makam masham hpe myit ding ai, ngang kang ai hte hkan let, lam amyu myu hku sakse hkam hkrang shala tim, nawku hpung ni hta gaw nau n lu lawm ai hpung masha ni mung lawm nga ma ai. Npawt nhpang, sagu rem, magam bungli gaw hpung masha ni hku nna Karai Kasang a tsawra ai hpe shanhte a sak hkrung lam hta grau grau hkum tsup ai hku htan ya lu hkra, wenyi lam hta rawt jat wa hkra karum ya ai. Lahkawng ngu na hta, kashin kamun hkam sai wa a sak hkrung lam gaw, kashin kamun chyeju kumla hpyi ai lam hpe n lu shadan dawng ai rai yang, nawku hpung hte lachyum pru ai hku n matut mahkai mat sai. Makam masham hta shalan shabran ai n lu hkam sha ai ni lawm nga ai. Nawku hpung gaw lanu lahku ai kanu rai nga ai hte maren, dai hpung masha ni makam masham a shalan shabran ai hpe hkam la let, kabu gara shiga hta ap nawng sak hkrung lu hkra, myit malai ai chyeju lu hkra karum ya ai. Jahtum hta gaw, sasana magam ngu ai gaw, shawng ningnan Yesu hpe rai n chye ai ni, shing n rai shi hpe galoi mung ningdang kau ai ni hpe kabu gara shiga hkaw tsun ai lam re ngu ai hpe n mai malap ga ai. Dai ni hta na law law wa, moi na labau shang Hkristan tara hkan ai mungdan hkan pyi, Karai Kasang a myi man hpe mu mayu ai marit myit hte atsin sha tam nga ma ai. Shanhte yawng kabu gara shiga hpe hkam la lu na ahkaw ahkang nga ma ai. Kadai hpe mung n ngam kau da hkra kabu gara shiga hpe hkaw tsun na lit Hkristan ni kaw nga ai. Shanhte a ntsa e li ai lit nnan ni hpe mara ya ai zawn n rai ai sha, tinang a kabu gara ai hpe garan jaw mayu ai ni zawn, tsawm htap ai shawng lam hpe madun lu ai ni zawn, manang ni hpe namchyim hkum ai daw sha poi de saw shaga ai ni zawn rai ra ai. Nawku hpung gaw, kaga masha ni hpe, tinang a tara ni hpe anin anaw hkaw tsun jashawn nna n rai, gang shani la ai hte she rawt jat wa ai re. Wa Shabyin Yawhan Pawlu lahkawng mung Hkristu hte tsan gang nga ai ni hpe kabu gara shiga hkaw tsun na matu n mai shawm kau ai. Hpa majaw nga yang, dai gaw nawku hpung lit madung re, ngu nna tsun ai. Gaja wa mung, nawku hpung sasana magam bungli galaw ai hta yak dik ai lam ni gaw nga nga ai. Sasana magam bungli hpe ning shawng naw da ra ai. Ndai ga ni hpe anhte grai ahkyak da ai rai yang, hpa byin wa na, sasana shawng lam de sa ai gaw, nawku hpung magam bungli ni a matu makam masham tara daw rai nga ai hpe dum wa na re. Ndai namu hte maren, Latin America sara ni a ndau laika hta, anhte gaw tinang a nawku jawng ni kaw nna myit mu tsam si rai dung ala nga n mai sai, nga taw ai hpung masha ni hpe sha yu lakawn taw ai sagu rem kaw nna, sasana majan je ai sagu rem ladat de she asan sha sit ra saga ai, nga nna rawng nga ai. Ndai magam gaw nawku hpung a matu kaba la ai kabu gara lam a npawt rai nga ai. Dai hte maren, nanhte hpe ngai tsun made ga, myit malai n ra ai masha 99 a majaw, shut hpyit ai wa langai mi myit malai lu ai a marang e, sumsing lamu hta grau nna kabu gara lam tai na ra ai, nga nna Luka laika daw kaba 15 daw kaji 7 hta mu lu nga ai. Laika matsat 16, ndai gun jaw laika hpe ka ya na matu, sara daw kaba ni a zuphpawng kaba kaw nna lajin ai hpe kabu gara hkap la nngai. De a marang e, sara daw kaba ni zuphpawng a apu asi hpe ngai dan na lu nngai. Jan nna kaga masha ni kaw na mung hpaji hpyi se ai. Nawku hpung a sasana majan je magam bungli hte seng nna ngai hkum nan mung shadan shaleng mayu ai lam nga li ai. Dai ni na sasana magam hte seng ai lam law law hpe ndai laika hta tsun shalawm wa nhten, rai tim, matut nna naw myit sawn sumru sawk sagawn hkaja ra ai lam ni hpe gaw ndai hta n tsun shalawm na nngai. Nawku hpung hte mungkan hte seng ai ga san ni hpe mung dan tawk hkum tsup ai mahtai ga si ni hpe sara byin a rung kaw nna jaw ya lu na re ngu nna mung n kam nngai. Tinang a ginra buga ni hte byin pru wa ai manghkang ni hpe maram dinglik yu ai hta, dai shara na sara daw ni a shara hpe sara byin la ya na mung n htuk n jaw nga ai. Dai majaw, ginjaw kaw nna tek jum ai hpe shayawm ai, ginjaw kaw nna jum hpareng ai lam hpe shayawm kau ai hpe, n-gun jaw ra ai hpe mung myit dum nga nngai. Laika matsat 17, sasana magam bungli ningnan hpe myit katu let n-gun atsam hte kanawng sa wa lu na matu, nawku hpung ting hpe n-gun jaw lam shading ya lu na matsun nkau mi hpe ngai lata da se ai. Ndai shang wang hta sha, Vatican zuphpawng lahkawng, Dogmatic Constitution Lumen Gentium, mungkan a nhtoi ngu ai laika hta sharin ai hpe la nna, npu de na ga san ni hpe loi galu ai hku htai lai na matu dawdan da nngai. Langai, sasana shawng lam hte seng nna nawku hpung hta lai shai ra ai lam ni, lahkawng, sasana magam gun ni hkrum hkra ai agung alau ni, masum, Karai Kasang a amyu masha ting shang lawm nna, sasana majan je ai nawku hpung, mali mungga hkaw tsun na matu hkyen lajang ra ai lam, manga, masha wuhpung wuhpawng hta matsan mayan ai ni hpe shalawm la na lam, kru, shinggyim wuhpawng kata hta e simsa lam hte seng nna shada bawng ban ai lam, sanit, sasana bungli a matu wenyi lam hta su hprang ai ndai lam ni rai nga ai. Laika masat 18, lahta de na ga baw ni hpe dam lada ai hku sang lang da nngai. Atsin ayang re ai majaw, nau law ai nga nna masha nkau mi myit la na nhten, rai tim, ngai ndai hku ka da ai gaw, galu galang sang lang jahpra dan na matu n rai. Nawku Hpung a dai ni na sasana magam hta ahkyak ai tatut bungli ni hpe madun dan na matu sha rai nga ai. Dai ni yawng gaw nanhte galaw sa ai lam shagu hta hkap la hkan sa na matu shadut ai, tup hkrak re ai sasana majan je lai kasi hpe hkrang hpe gyin ai hta krum ya ai. Dai hku nna, anhte a shakut shaja lam ni a lapran e chyum mungga n-gun jaw ai hpe hkam la na ga ai. Madu hta galoi mung kabu gara nga mu, ngai kahtap tsun de ga, kabu gara nga mu, nga nna Hpilipi laika daw kaba 4, daw kaji 4 hta tsun da ai. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Ya matut nna, Sara Yawhan N Hkrai munghkrang shana ya na, asak gunggu wunli wungkau lu lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na asak gunggu wunli wungkau lu lamang hta gaw, lai wa sai ten hta shapoi ya lai wa sai, malut hka yawm, dawm kau ai, dawn kau ai lam, ngu ai lam hte seng nna, matut nna ngam nga ai daw hpe bai gam garan ya na nngai. Dai ni na ngam nga ai daw hta gaw, malut hka yawm, dawm kau ai, jahkring kau ai, n lu kau ai ngu ai ten hta e hkam la lu ai akyu chyeju ni hpe e grau nna gam garan ya na nngai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ya na prat hta e amyu shadang sha ni sha n-ga, amyu shayi sha ni du hkra, malut hka yawm hpe e myit simsa lam langai hku nna lu lang taw nga ai hpe mu mada lu wa nga ga ai. Kaja wa nga yang, anhte malut hka yawm lu ai lam gaw, hkam ja lam hpe e, grai nan sawng ai hku nna hkra machyi lu ai ngu ai ga hpe e, anhte kaji e ten kaw nna, na yu na ga ai. Rai yang gaw, anhte malut hka yawm hpe e tawn kau ga, dawn kau ga, malut hka yawm n lu kau ai, dawn kau ai a majaw, hpa baw ni shai wa na i nga ai hpe, anhte myit lu mai nga ga ai. Malut hka yawm n lu kau sai, dawn kau sai, dawm kau sai nga jang gaw, hkam ja lam hpe e gade daram madi shadaw ya lu ai ngu ai hpe e anhte yu yu nga ga. Anhte malut hka yawm n lu kau ai, dawm kau ai ngu ai hta e shawng nnan gaw, ja gumhpraw hkret ang ai lam ni grau nna hkyam sa nna, tingnang a hkumhkrang mung hkam ja lam grau nna kaja wa ai hpe mu lu na re. Malut hka yawm dawm kau ai aten kaw nna, lani hte lani grau grau nna hkam ja wa ai lam hpe mung mu lu na gaw teng sha rai nga ai. Ndai malut hka yawm hpe tawn kau sai nga jang gaw, Nikodin myit hta e machyu jung mat wa ai lam ni hkoi mat wa ai. Malut hka yawm dawm kau ai shata mi na ai hpang, anhte a bawnu a galaw sa ai lam ni gaw mi na malut hka yawm n lu ai masa de bai du wa shangun nna, ndai malut lu mayu ai myit hpe mung grau nna hkoi mat shangun nga ai re. Bai na anhte sai hkawm ai lam mung kaja mat wa ai. Malut hpe dawm kau ai, n lu kau ai hpang, bat hkawng kaw nna laning lapran hta e hkumhkrang a sai shamu shamawt ai lam ni kaja wa nna, ma ja salum hkring mat ai lam masa ni kaw nna mung yawm wa shangun ai, grau nna ba hkam wa ai. Grau nna gaw, anhte malut hka yawm ngu ai gaw, ladi hte n-gup kaw nna, ndai namchyim hpe hkam ya lu ai, namchyim manam ai, mu ai namchyim hpe e chye shangun lu ai, ndai se ngu ai ni hpe e hten shangun ai. Malut hka yawm dawm kau ai hpang, lahkawng ya lapran hta e, ndai manam ai sama ni hpe e grau nna hkam la lu wa na rai nga ai. Bai nna, nsa sa n hkru ai lam ni mung grau nna kaja wa ai. Tingnang a hkumhkrang shamu shamawt ai lam ni hta mung grau nna shamu shamawt wa lu ai sha n-ga, hkumhkrang kata hta e oxygen ni mung law wa ai majaw, n-gun grau law wa shangun na rai nga ai. Anhte a hkumhkrang kata hta e sai hkawm shamu shamawt ai lam kaja wa ai, oxygen gaw grau law wa ai majaw, hkumhkrang a hkam jan n-gun mung grau nna kaja wa lu na gaw teng sha rai nga ga ai. Grau nna gaw anhte machyi makaw loi lam ni kaw na mung anhte hpe hkoi wa shangun ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte a wa ni nsam galai mat wa ai, n-gup kata na, n kaja ai manam ai lam ni hte grau nna ana ahkya shang ai lam ni mung yawm wa na gaw teng sha rai nga ai. Ndai gaw anhte malut hka yawm dawm kau ai hpang, bat mi na lapran hta sha, tingnang a n-gup kata yu hkraw ni kaja wa ai lam hpe anhte hkam sha la lu na rai nga ga ai. Bai nna, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte malut hka yawm dawm kau ai, n lu kau ai majaw, anhte a sinwawp mawng ana hte kaga mawng ana ni byin mai ai lam ni kaw nna mung grau nna shayawm ya lu nga ga ai. Ja gumhpraw hkrat ang ai lam ni mung grau nna hkyem sa wa nna, hkam ja lam ni mung kaja wa ai. Tinang tsawra ai ni hte mung grau nna ngwipyaw lu hkra, grau nna asak galu gut gu lu hkra, hkam hkam ja ja ngwipyaw ai hte nga lu ai prat hpe madu lu na matu gaw, anhte ndai malut hka yawm hpe dawm kau yang kaja na re ngu mu mada ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, malut hka yawm dawm kau ai lam gaw, tinang a matu mung, tinang a kundung hku dum nta masha a matu mung, makau grup yin a matu mung, kaja ai salawt langai re majaw, anhte malut hka yawm hpe dawm kau ga ngu tsun n-gun jaw let li, ngam nga ai daw hpe mung du wa na lamang hta bai hkam madat la nga ga law. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lu Mai shapoi ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta, yu ngwi ninghkring Naw Hpoi Hkun Nawng shangwi shapyaw da ai, Sagu Rem Wa Kaja ngu ai yu ngwi mahkawn hte, shiga madat ai nu wa ni hpe shangwi shapyaw ya na ga ai law. Ya ten hta e, ari shiga magam dap kaw magam gun nga ai, Mama Mary John Malai Lu Mai gaw, 2025 ning January shata 12 ya, mani na shani nhtoi hta, Myitkyina Sara Ginwang ting nna, sagu bum masha ni ala dingda nga ai, Myitkyina Sara Ginwang a sagu rem wa lit magam hpe hkam la sai, Wa Sara Nnan John Mungun Lasam hpe shawng nnan, congratulations, Wa Sara ngu nna, ari magam gun ni yawng a malai, kalang mi kahtap shakram dat lu nngai. Wa Sara a sasana magam lam ni hta, Karai Kasang bawsi makawp maga ya ai, Chyoi pra ai Wenyi atsam chyeju ni hte hkam kaja ai, mying ngwi simsa ai chyeju ni hkam la lu let, sagu bum masha ni a wenyi lam, mungkan lam yan mahkra hpe grau grau nna, rawt jat galu kaba wa hkra, woi woi sa lu ga. Bai nna, anhte sagu bum masha ni yawng mung, Sara nnan lu la na matu lam amyu myu hku krum ya lai wa sai. Chyeju madu ni, Sara shatai poi byin tai wa lu hkra, lam shagu hta shakut shaja ap nawng ya lai wa sai. Myitkyina sasana ting na nawku hpung masha ni yawng hpe mung, Wa Karai Kasang gaw tutnawng e shaman chyeju jaw ya u ga, ngu akyu hpyi ya dat ga ai. Myitkyina Sara nnan lu la ai a majaw, Karai Kasang gaw grau nna, Jinghpaw mung ting hpe kawp maga ya ai, sagu hpung masha ni mung myit hkrum myit ra ai hte, kamsham lam hta grau nna ngang kang shakut shaja wa ga, Jinghpaw mung ting hpe mung Wa Karai Kasang kawp maga ya ai hte, grau nna ngwipyaw simsa ai, shim lum ai, myit hkrum myit ra ai, mungchying sha ni yawng, ngwipyaw simsa ai hte, tinang a mare kahtawng dum nta buga de, ngwipyaw shim lum ai hte, nga pra sak hkrung hkawm sa lu ai chyeju ni mung Karai Kasang Wa tutnawng e jaw ya u ga. Matut nna, ari shiga magam dap de dai ni du hkra, laika ka n-gun jaw nga ai ni hte, ari shiga madat let n-gun jaw nga ai shiga madat ni yawng a ntsa e mung, Karai Kasang tut e shaman chyeju jaw ya nga u ga, shaning nnan a shaman chyeju mung hkam la lu mu ga, ngu laksan akyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Sagu Rem Wa Kaja ngu ai yu ngwi mahkawn hte, shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau jinban yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Ngai gaw sagu rem wa kaja rai nga ai, sagu rem wa kaja gaw shi a sagu ni yawng hpe shi chye nga ai. Ngai gaw sagu rem wa kaja rai nga ai, sagu rem wa kaja gaw shi a asak hpe sagu ni a matu ap nawng ya na rai. Si tsawm la ai pale yang ni hta, sagu ni hpe rem sin let nga nga, hpung tsawm ai sagu ni byin wa hkra, shanhte hpe ngai bau na rai. Ngai gaw sagu rem wa kaja rai nga ai, sagu rem wa kaja gaw shi a sagu ni yawng hpe shi chye nga ai. rai ma kaja rai nga ai, sagu rai ma kaja gaw shi a asak hpe sagu ni a matu ap nawng ya na rai. Lagut damya ni n lagu lu hkra, shanhte hpe ngai makawp maga na, jahkyawn sharawng ni n kawa lu hkra, ngai makawp maga na rai. Ngai gaw sagu rai ma kaja rai nga ai, sagu rai ma kaja gaw shi a sagu ni yawng hpe shi chye nga ai. Ngai gaw sagu rai ma kaja rai nga ai, sagu rai ma kaja gaw shi a asak hpe sagu ni a matu ap nawng ya na rai. Machyi ai sagu ni bai mai hkra, ngai si jaw let yu lajang nga na, mat mat ai sagu ni bai mu hkra, ngai nan bai tam la na rai. Ngai gaw sagu rai ma kaja rai nga ai, sagu rai ma kaja gaw shi a sagu ni yawng hpe shi chye nga ai. Ngai gaw sagu rai ma kaja rai nga ai, sagu rai ma kaja gaw shi a asak hpe sagu ni a matu ap nawng ya na rai. Nye a ulawng hta n rawng shi ai sagu ni mung ngai hta naw ngam nga, dai ni hpe mung ngai nan woi wa na, hpung langai sha shatai na rai. Ngai gaw sagu rai ma kaja rai nga ai, sagu rai ma kaja gaw shi a sagu ni yawng hpe shi chye nga ai. Ngai gaw sagu rai ma kaja rai nga ai, sagu rai ma kaja gaw shi a asak hpe sagu ni a matu ap nawng ya na rai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsing makawp maga ya nga u ga law.